Rap nanga yoma yoma, pero rap acama cama, joma joma, uma uma. Jinyako kuma kuma, piano flow na wun poroma. Kara bini pe mi flow, amego flow. Ubicamo calo como, ubijomo ku omo, kara penjo nyo ku romo. Tek wacu rap uromo, abigoyo rap e wamo komo. Abinyutho iyo ni i flow an asomo. Ma acel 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 como kana camo. Learn go flow dunyo tur calo wira. Ke jumoko waco nyo i flow na jura jura. Ajura jura ngo flow an afura fura. Kun kura para bera bera. Nyitha wiya flow re matin gi bukere. Makana mako moka jwera jwera tura tura. Kana gibini wel marom 8898 bigwo flow ma ming bibedo namba 8 ma pang pang bibedo namba sura. I flow aja furo jokor. Apoko iwa thero karo kuro kudu flow enang flow acani dero. Raka niang ke, raka niang ke, raka niang ke, ke niang ke. This is time for Kiboko. A fake rapper long mata. Yo, what's up, viewers and subs? Your boy Mask Manas once again, and this is Daily Fix. As you can see, another brand new artist, fresh, is aboard. In case you haven't subscribed, please make sure you hit the subscribe button because we have a lot of content for you. Most interesting contents are right here, and there are still more to come. Remember, this video is empowered by Hookup Currency. Link up Hookup Currency in Nebbi Town and go and refresh up your mind. Yeah, we are located in the heart of Nebbi Town, opposite Rest Corner 2. Yeah, behind Rest Corner 1. Yeah, get the location right. Yeah. Yeah, man, yeah, man. Bless up. So, raka niang ke. Yeah, man. Kege niang ke. Kege niang ke. Kayo. So, follow it right there. Yeah, man. Yo, it's the G is in the building. Yeah, man. Yeah, Land Black. It's me, your boy Land Black Gun Rapper. Introduce yourself with the gun lyrics right now. Yeah, man. Yes. Kabedo leng' i rap nanga yoma yoma. Pi rap acama cama, joma joma, uma uma. Jinyako kuma kuma, piano flow na wun pe roma. Kara bini pe mi flow, ameko flow. Ubicamo calo como, ubijomo ku omo, kara penjo nyo giromo. Tek wacu rap giromo, ke abigoyo rap e wang'o gikomo. Abinyutho igi ni i flow e an asomo. Ma acel acel acalo como kana camo. Lan ga flow dunyo tur calo wira. Yeah, man. Hold on, hold on, yeah, man. Hold on there. Yeah, man. Iwinjo giri wa? Iwinjo giri? Yeah. So the G is right here. King'eyo ngo, that is a song called Kiboko. Yeah, man, Kiboko. So Kiboko ya Komanyoko. Komanyoko, yeah, man. What was happening? What inspired the song? It was the songs. You know, I make this song 'cause of those people who like to quarrel. "Hey, I'm the best, I'm who, I'm who." So if you're who, I'm a who. And who is who? Ng'ama ng'a? Yeah, man. Ketho abe ka timo music eni ng'eyo Kiboko. Awiya wigi doko tek ngudu sana. Awiya wigi doko tek. Inwang'o ng'ati nwang'o lyrics acel, aryo, adek, ewok i ngudu dong' ma en ci dong' omako na waleng' yo de bor akeca. Kum ka ekadho tur pare ci de romo bawa bor. Wagamo waco wan ka kelo ma pe dhogwa bibedo pek. Dhogwa medo bedo ma pek. Ketho kelo mare pe ineno, in ka iketere kelo ape ma pe. Dhok re. Ke ipimo kelo ma dhoga. Da wodi ko. Kelo tie. Okay, now, punches ang'o ni ng'o in terms of awiya mbe ka sore, mbe ka bino iri, to what extent? Ma, those punches, like, mi weco ni awiya gin ang'o ang'o ni kamae. Okay. Abe ka weco kumeca ni jo ma wigi tek, ing'eyo ng'at ma wiye tek, ka iwinjo jube wec i wiye pare, ka nang'e pondo aponda i kona. Ewinjo, aore igi ka moko ci ma gipondo iye. Ba fek ma gineno ni ang'o, gitimo ang'o, giweko lem ni be luliri ang'o ang'o, kum abe yubo del. Ler dit. In ke uya, del ang'o nang'o nge mutie i stores? I store kawoni? Adego Kiboko pa Komanyoko re, aromo wel lori pa store. Ma pud ayeke kum coyo eri. Amede cak dwaro ko gi ngudu eri. In icako dwaro ga wene? How long have you been in the music now? Because it seems like most people, you are going to be new to most people. However, me, I know your songs, but there are most people don't know your songs. Kit ma dong ari kodo. Okay, ziki acako con, en ke sama acake ye, abedo, acake be 2014, kameno. En ke saa ca wabedo ni awiya moko ma inwang'o nia podi jur nyoro nyalo riwo bende. Saka ne in de ing'eyo piny ma dit ka ogo tiende ni piny ma nyanok. Saa ca luoro bedo tie. Gibe ginyalo riwa sana. En ke sama dong in ineno piny ma ege, en to nyutho nyok mandha ba. Ma ege. Ka dong ocako wuok. Nyok mandha, en de awoni go nyok ma jupango ka woni jupango ma iti ke tie. Sama yiru cako wuok zaidi, cako rere waco, "Ah, ah, athine do diere go." Nen calo ewodho wic ma jukele pire. Ka kumendo wek aweke. En ya eca sama abika cwale, ma pud anyanok eca, lworo bedo tye sama eneno maeni gi dong. Eneno dong acako wotho andha jadit ma dong wan de con ma nang' podi wawotho awotha kumeni, ka waneno dhano ma iti ywayo judongo. En de kama waco ca judongo. Ka kumeno maka wek awok i ngudu. Andha kama acako lubo ngudu eno re. Sama podi acako acaka kumeca abedo lwor. Serious mandha adwogi music serious. Adwogi oro 2000. Oro 2000. En ke ziki acako con i 14 eca. Idwogo oro 2000 kud adi midwogo serious? Madwogo serious, andha adwogo oro 2000. Eca madwogo abino akelo music mo ma julwongo Omiwa Cam. Government. That was your first song? Eca madwogo adwogo serious. Mbe. That was the song that reached me first, by the way. Omiwa Cam, yeah. Omiwa Cam, yeah. Because it was with the video, I just watched the video straight away. Yeah. So ang'eyo ngo whether the other songs that you do that had video, that was the song that reached me and I got impressed. Anyway, mi go sap COVID-19. Meno obedo Omiwa Cam. En ke ma nang' ukilaro timbere ma obedo, ma ing'eyo Omiwa Cam dong ulube, obedo ginde, obedo can roma. Abed boss. Eca akwayo ko i bang' Mungu ma kutim saa moko kokora kibino abed boss de. Okay. Lemandha, if you work hard for it, you will definitely make it. And now COVID-19, that song was so touching, the lyrics, yeah, man. The vibe, everything was okay. Yeah. How far has that impacted your life, 2020? 2020. Kit ma atima. Kite ma emulo ku kwo peri. Kit ma emulo ku kwo para. Ineno, music eca akele i saa ma lit sana. Kadi video kit ma abe ka timo ku video eca gi, abedo i kind lwiny moko ba del de sana. Kum dhano be ka cokiri kuma. Aparo ineno i thengere moko, i partne moko inwang'o acok awiya ku sawani gi. Yes. Saa eca be ka mitere ngo dhu dhano cokire. Music, Land Blanc Music, Westland Music, no food, no life. En ke akadho i kind gi eca. Ma litho ma ai muketho awer wer eca. Apoi ceng' acel ma aceo ku gweno awok season eca pa lockdown. Really jube jwa dhano zo mako dok i ot. Dong ka wadok i ot, i ot ca, waci kwo ni nedi? Nyo cam gimiyo iwa dong waroro ro i ot, ka wadok pondo i bang'e, kum ni pondo ma camo ba ci pare buo. Ketho saa moko awinjo jal para Jay-Z waco kec ma wodhi. Nyutho nia kec omako bino wodho kokoro. Ka dong wodho waco ni jugo ware kwe ago, en dhano ni be kuro kwanda. Oketho abino akelo kaka moko igi keca nya. Ka dong camo pe, nang' kwo pe. Bed relax eca. Atenga wer awera zo. Calo be wer eca. Wer eca bedo kamae. That verse. Just verse. Cik umoko leng' de nya ubegwoko kwo. Ma umi tungo ko kum wanwang' two. En ge tenge moko keja cidhu doko two. Ma sawa moko nyo de cupu wodhu kwo. Awinjo ting'o del niya ubeceru two. I kum jumoko elunde nyayo two. Yore doko tek iwa kadi mi sayu kwo. Uketho jumoko gidoko jukwo. Awinjo cero kanisa pa won kwo. E kuni en re me yubo kwo. Ucoka tum ku del ya ukuro kwo. E kuni eno piny ma wodhu kwo. Kenang'o an awun nang'a ketha tum piny. Adok i lega nang'a ketha tum piny tura wek won kwo. Remo kur kwo. Ya, en bedo just first verse. Cik umoko leng' de nya ubegwoko kwo. Ma umi tongo ko kum wanwang' two. En ke tenge moko keja cidhu doko two. Ma sawa moko nyo de cupu wodhu kwo. Awinjo ting'o del niya ubeceru two. E kum jumoko elunde nyayo two. Yore doko tek iwa kadi mi sayu kwo. Uketho jumoko gidoko jukwo. Awinjo cero kanisa pa won kwo. Kun en re me yubo kwo. Ucoka tum ku del ya ukuro kwo. Kun eno piny ma wodhu kwo. Okay. Ng'e verse mere ariyo adok ayubo bedo ku Swahili. Definitely. Yeah. So, music eca, what has it done for you? Music eca. Etimo ang'o ni piny m'etimo ira. I saa ma eca re ing'eyo music ubedo ka timo ngo lem moko ni kadi ni jumubedo ka time. I saa eca. En ke kawoni aneno ziki ne elak sana. Dok elwora i kabedo ma por. Eketho ang'era ku dhano maber. Calo in de ma inwang'e eno. Definitely. Yes, yeah, people, it is really that song that made me get to know Land Black. Yeah, I watched the video and I got impressed with the lyrics, the vibe and the message in the song, I just know, like, yeah, this Alur guy has talent. Yeah, man. Because kite mi cano ku lyrics, kite mi were ku the message was really on point, yeah. So we hope for more of that. Yeah, man. Utie ka bino, eh? Yeah. Utie ka bino kweli, iwac nia flow peri ca. Lyrics na cana cana. Iwac lyrics ca gi city, iweco i. Ka dong waloro kude. In icako period city, did you really start from there or you started at home? Music, eh? Music. Okay, music acake i paco en ke ki kame ai iye mandha ing'eyo wan piny ma pol ai town kalor i caro. Kit ma wawinjo kit ma jukwano ko lyrics. Wan de wage mono wang'o nya, wan de ka dhug Alur moye waketho lyrics. Copo cidho bor sana. Waketho andha lyrics ai ware i town. Eka me lor i caro, enwang'o wiwa de tie wang' acel wic m'umito kwano lyrics. Andha ka dong wamake ko kabaka. I Westland, eh? Watime serious, di tic mwa kumeni. Kidho ka moko yero nya, nyo afura afura gi ang'o gi ca, eh? Nyutho nya cande be. Lyrics fura fura. Yeah. Anyway, apwoyo sana Land. Apwoyo sana, you are really, you have such a talent. Yeah, man. That would trigger me to ask you what was the inspiration for your music? Calo wa nya music ai town. Mano dwogo caro. Nyo was there any jarawer that you admire, that inspire you? Nyama agamo nyo ng'ec pare go ni town, eh? Muketi caka lobo, muketi caka go wer kameno. Macalo ng'ate muketho acaka go wer nyo i town. Maro. Nyama obedo i town. Okay, abedo ng'at m'umaro music. Abedo ng'at m'umaro music. Like kwo para. En ke wer atime just talent. Calo kit ma bodho ma Mungu miye. Dong tye ngo nya, nyo ng'ati moko ma be miye ira. I just mean like ng'at mi bedo tedi mi be ka winjo ma nyo abedo ka gamo ng'ec moko nyo ma awinjo nya lyrics. Uga miyo ira tego cwiny mi music. Yes. Okay, an m'umiyo ira tego cwiny mi music andha. Wabedo ku ng'at acel ma mutye kawoni, Bush Boy. Kit kwo pare bedo mamit. Kadi kawoni, aweco ngo i kume marac. Ebedo calo jadit andha. True. True. So, ebedo calo jadit, eworire, kit m'eworire, kit m'etere ko ku dhanu, oketho an agamo aneno nya music pire tek. So what inside mir Alur. Ang'o ni mako dong wan wa looking forward i kumi i 2023 eni? 2023. Uketh ira ithu, umik ira weng'u, ibe kura. Kan atimo audio nyo i West Nile Expose, kwanye, itimo ang'o, iwinja. Kure, nyo saa moko ing'ei kare, aketh YouTube video, inena, icwak bodho para. That is all you ask from the fans. En gima akwayo kum fan. Okay. Gimiya cwak. Meanwhile, yor beng'i pare le marac pe. Dong lyrics pare cande pe. To lembe ang'o ni ubedo ketho, like, music peri did not cross, like, up to this side and other regions? Kin muketho music ube ka wotho ngo. Calo waco kumae, saa ma wacake serious ubedo pe akeca. Dok aryo, jang ma ketho music lak ubedo nok, calo kawoni waneno dong udhadh no dong. Calo abineno in kawoni, ibetimo rem madit, muketho kawoni atie kudi karacel, fan ubeneno, naka lemeno gibedo tie, ma ibedo pe, in ebi eni ng'a mubedo timo lemeno. Bedo pe, bedo dieng lemeno akeca akeca. Kawoni an ai from kamoko, nibino kakae, iketho maka arom ku fan para, awece bang'i. Pire tek, eno re muketho an de ibineno ka dong abikomo yoyo. All right. Kamoko me ya ca ai kakani tap. Tell us where you come from and where you grow up. Kama junyoli iye. So an junyola Buliisa District. Atie jarawer mi Buliisa District. Kabedo para ma junyola iye, utie Nyamukuta, etie village. So you come all the way from Buliisa, been recording? Abino Nebbi ya. Kawoni calo kawoni Nebbi. Ni ai ma caka bino Nebbi ka timo muziki kawoni. Acwalo muziki ma romo ve abiro ba dipan. Ka go. How are they moving compared to songs mbe ka temo yo kuca? Ebedo maleng' sana. Kum kuca moko inwang'o wacidho ba jaka munge gi, inwang'o lembe ne bedo leng' ngo ka iruci, meca pe kuca. Tim kumae, meca pe kuca, ng'atu weco dhok ma in de icopo nyango. Sama gamo nwang'o jalur pa andha Dipan Pro. Ka emako ira cuma de dong ma an dong awinjo kwiyo kume. Agamo nwang'o nya eni amondo i ot matira. So do you think that was one of the reason muketho nyo music ube ka lak ungo? Because of the production. Production de bedo maber, ungo akeca con ica. En ke ing'ey dhano ma eni calo aneno Rampro, aneno Dipan, aneno Rams. Gibe loko lem moko. Most definitely. Yeah, wafoyo sana, eh. Wafoyo sana. But in your music, you sound like somebody aggressive, but in real life, ka iwacho kama, you are so cool. Why? Well, Wan wabedo ng'ec de kumeni, dhogwa re wabedo liet. Kamero bera. Wabedo kumeni, wabedo ng'ec kumeni, dhogwa re wabedo liet. Aka. Keth winjo sa moko ng'ati waco ni ng'ulo mac. To eng'ulo mac ngo ba. Eng'ulo ma ng'eye ceni re, doko mac. Ya winja. Doko mac ya winja. Style rapper loko style mesete. Rapper nyai calo nying ke bereti. Akasta kadi nange ae bozengeti. Ipini pe me flow no kuno nyo ikendo kot agoyo flow. A lot of vigor. Yeah. And so, adwa penjera nya pirang'o ni? Pirang'o akwiyo kameca? Eca akwiyo nga akwiya. Eca na mbura leda leda. Yeah, man. Yeah, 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 yeah. Aya. Eca na mbura leda leda. Anyway, poa sana, eh. Eyo. So, ifuru lyrics wa? Yeah, man. Afure. Kadi kawoni juru furu dog lai podho kuca. Give us something wadol kod lem mwa. Yeah. So some cappella. Yeah. Yeah, man. Yeah. Welen mlake mama para bende mugisa ginyola ko mugisa lana dongo bulisa. Mama para tunga tuyo ngo kadi musisa keto ziki kana goyo jala timu ngo kosa. Akwayo kukisa Mister Producer kudi goye kusasa nyokosa. Kete bedi miti kabisa. Kuziki ena lara yobo pire kanisa jogoye mugisa. Amita chidi Kinshasa. Karweko chupu jigu from sasa nyokosa. Kagi nyanke, chira kwa nyanke, chira kwa nyanke. Chira kwa nyanke, chike gi nyanke. Chikana nwoke, chikana nwoke. Call me Land Black Gun Rapper Godflow. Yeah, peeps. Real, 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 real talent again right here. Yeah, man. Bro, you got the talent, yeah? Yeah, man. I will ask the people following us, please make sure you support his music. Yeah, man. There's nothing to regret from this lyrics. I'm your brothers. Yeah. Ate wo pale ye. Yeah. Ate ja pale ye. So. Abecwalo music. Kamoko ci. Kamoko ci. Inde det kete ci para yi moko ci. Kege nyanke. Raka nyanke. Kage nyanke. Kage nyanke. So, Kayo. Land Black is here, peeps. Let's support him. Kapodi nyo is your first time to see him right here. He has a lot of music you can follow. Just write Land Black. Black kod ang'o ni? Land Black. Ng'om cole. Black ca jugoro winjo nedi? Black ke ca ibidare ku Q. Okay, BLAQ. Yes, Land Black. Ayo. Go and search for his music. I promise you, you won't forget anything, bro or sis. Yeah? Yeah, man. So I remain your host, Mas Manas, on behalf of all of us. Yeah, man. If there's anything I haven't asked from Land Black, yeah? Yeah. Next time he's going to come back aboard, yeah? Yeah, man. Icidwogo kendo. Yeah, man. Then we shall talk more and in depth about your music and we have a topic to discuss. Yeah. Okay? Yeah. Wafoyo sana to pass through Daily Fix. Ayo. Yeah? Pigi tek. Mungu medni mugisa man, iwer wer maleng'. Ayo. Man wacwa waco nya dhano mito umikri cwak. Man akwayo meno kende. Dhano umikre cwak. Ka cwak utiya tek ma kwe. Yeah. So that's us. That's what we have for you, peeps. Make sure you subscribe. Go to his YouTube channel at Land Black. Subscribe to Daily Fix Podcast UG. I remain your host, Mas Manas. Bless up. Respect. Yeah. Yeah, man.